Ke ka maswabi le kutlo le bohloko e kgolo hore tshebeletso ya lesedi e tsebise ka ho hlokahala ha baeti ba 14 ba hlokana mesong ba ya malapeng a bona ka kotsi e bile mpe haholo mmileng o bile mpakeng tsa Mmamafubedu mo le Petsana. Ke phamisa letsoho la ka Jehova, ke kopa o romele mangelo ya hao mmileng ona ho se ka hlola ho eba le kotsi e jwalo hape. Ke phamisa letsoho la ka wena seabi sa mahlonolo, wena Modimo o sa hloleng ke letho, wena Alpha le Omega. Ke phamisa letsoho la ka hore mmileng o ntate o se ka hlola ho eba le kotsi e bohloko hakalo e mo re nga o sheba makoloi o tlwe ke letswalo ha o fihla kolong eo bona ka mo di leng ka teng engwe ne isa palamisa engwe ne itletse batho yena ngitswa ka Fixback ene isa palamisa yena ngitswa ya etswa dibakeng tse itseng ke akhola ne etswa ka bo Gauteng khola ne etswa ka bo Pretoria ha e tla theosa ire ene ijere batho o mre ke hana hore Modimo no wa dimile mo boetso latile ke hana la ke dumela mantsweng ao empa ka jeno ke hana no ke hana ke hana ke re she Shumele metsomehlano metsotsona jwale ka morao hora ya borobong ha koloi tsena di ne di otlana mesong ke kgolwa hore ba bang ba bapalami ba ne ba robetse ba utlwile ka lerata ha di otlana fela ebile ho khutsa ho tloha mono ba utlwile ka dillo ke a o kopa mokganni wa ka ya tlang ho nka baeti ka jeno hlompha baeti hlompha koloi o itlhomphe le wena ke bela ke re malapeng ao le sa lebella hore ka jeno le tlabe le ya dipetlele le ilo tseba bafu ba lona le ne le lebelletse hore beng ka lona ba tla fihla malapeng ba ntse ba phela Afrika Borwa ho etsahetse eng naha ena kotsi tsa yona di a nyarosa ebile ha o sa bua le ka tsona ha di sa fumana le di-headlines e sa eka ke tlwaelo e sa eka ke papadi e sa eka ke tlwaelo e sa eka ke ntho e etsahalang motsotso le motsotso ke hana Afrika Borwa beng ba thipa tshebeletso ena lesedi e buile le lona ka dilemo le dilengwana
ka lona lentswe lena ke khalima ke kopa ke rapela mo le lona ke etela diofisi tsa lona ke tsamaya mekhatlo e fapaneng ke bua le di-chairman tse fapaneng ke bua le di-PRO tse fapaneng empa le kajeno ho na le batho ba ntseng ba latwa mebileng ba se ba shwele ho na le batho ba ntseng ba latwa mebileng ba sena matsoho ba kgawile maoto ka kotsi tse bohloko koloing tsa lona a mang a makoloi a lona ha na le insurance tse insurang maphelo a batho bana ha na le insurance tse insurang maphelo a bakganni ba bona hobane bakganni bana ba kganna ka masiu mosebetsi wa bona ke mosebetsi o kotsi haholo koloi tsa lona ha di na le insurance tse tlang ho shebana le kotsi tse ka reng tsena ke khale ke bua le lona ba bang ba lona ba ile ba mamela ba bang ba lona ha ba ka ba mamela ba bang ba lona ba ile ba bua dipuo di hana ho fela ba bang ba lona ba ile ba reng patabene e buang mona ke nnete ke a kopa ka jeno ha koloi tla tswa renkeng ha mokganni a tla tswa renkeng ha rampa bosiu ampa be le mokganni e mong ya tlang ho mo phomotsa ha kgathala tshwarwa ke boroko hobane bosiu bo etseditswe boroko modimo hane a re bosiu bo beteng o na sa re bosiu e be le ka nako ena re ntseng re theosa re nyolosa ka yona o na re phomole mmele wa motho modimo o bopile hore o be le nako ya ho phomola ha bosiu bo fihla mahlo modimo o fileng ona a batla ho kwaleha hore motho a phomole a robale re tla kopana le tsona koloi tsena di matha ka rampa bosiu di tsama N1 N2 N3 N8 di matha ka bo N12 re tlo kopana le tsona le mesong ka hore a bobedi hoseng mokganni ya kgathetse o tlo kopana le yona tekesi mommamedi ke buile le beng ba thepa le hodimo le a tseba le mangeloi a tseba hore ke ile ka ba le lenaneo le ka jeno ntse le teng le buang le monga thepa ha shwa batho ba 14 bana ba bona ba sa tla hlola ba bona ha ba sa tla hlola ba bua le bona ha ba sa tla hlola ngwana re mme ha o sa tla hlola ngwana re ntate sa tla hlola ngwana re rakgadi ngwana re malume bemba thipa ke a tseba ha ona le monga thepa mmametseng hona jwale e mong o sheba fatshe ke maswabi ha mong yena ka nna re etseng hobane ha re yo ka nako eo bakganni ba rona ba kganna mebileng moo re bua le bona re ba ske ba jaha re bua le bona re ba hlomphe melao ya tsela monga thepa ke lefatsheng mona re a tsamaya kaofela mme re tla botswa re a tsamaya kaofela
re tla botswa ka nako eno tla ba o sena motho ya kgonang ho araba hobane modimo o entse bophelo ka tsela e nngwe ka nako o shwang o kwaleha molomo ka nako o shwang ha o kgone le ho bua haholo ka nako o shwang ha o kgone le ho pepeta le meno ha ona motho ya kgonang ho a bona hobane o kwalwa molomo hobane o kwalwa molomo hobane o kwalwa molomo ebile o kwalwa le mahlo potso e tla ba teng tsatsi le leng hona jwale o santsane o tseba o araba tswela pele o arabe.